أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьу Таала бизин жыйылмакълыгъыбызны бир Аллагь учун этсин. Аллагь бизге илмун нафиъ берсин. Аллагь илмуларыбыз булан амал этмеге гюч, къуват, тавфикъ берсин. Я Раббал аламин. Аллагьу Таала шу бизин Палестиндеги къардашларыбызгъа Аллагь кёмек этсин. Башына гелип турагъан шу къайгъыланы, мусибатланы, давланы, питнелени Аллагьны гётерип, юреклерин шат этсин, я Раббал аламин. Гьали энни, къардашларым, биз гьар бир агьамиятлы болгъан масъалаланы сёйлей турдукъ. Биз айтгъан эдик, бизинки къалып тура, ислам динини рукнуларындан гьар бирисин сёйлеген эдик. Оразаны сёйледик, намазны сёйледик, оразаны сёйледик. Сонг гетген дарсда закатны сёйледик. Бизинки ислам динини рукнуларындан къалып тура гьаж. Ва гьажгъа чыкъма тюшеген, гьажгъа барма сюеген адамлагъа гьажны вакътиси де ювукъда болуп да тура. Бир якъдан гьажгъа барма сюеген адамлар, Аллагь оьзлеге насип де этип, гьаж да къылып гелсе, шолагъа нечик уллу саваплар болажакъ. Ва гележекде де гьажгъа бу сагьат, бу йыл бармайгъанлар, гьали де бир керен де барып да болмай токътагъанлар, Аллагь оьзлеге де насип этсин, я Аллагь, онгайлыкълар да берсин, я Аллагь. Гьажгъа бармай къалмасын гьар бир бусурман адам. Шо гьажгъа бармагъа нечик гьаракат этмеге, муштарлы болмагъа тюшеген ердир гьаж. Ва гьаж къылмакъны даражасы да, саваплары да Аллагь янында нечикдир? Шону гьакъында болажакъ бугюнгю насигьатыбыз, иншааллагь. Гелеген насигьатыбызда болажакъ гьажны гьар бир тюрлю-тюрлю ишлери. Неге тюгюл эсе, шу насигьатларыбызгъа гелип тынглагъан адамлар да, шугъар къарагъан адамлар да, олар гьажгъа барма тураман, гьажны сыйлылыкълары шулай ва гьажны ишлери шулай, не зат этме ярай, не зат этме ярамай. Закатны сёйледик чи. Закатны сыйлылыкъларын айтдыкъ, чыгъармай къойса болагъан акъубаны айтдыкъ. Шону йимик гьажны сыйлылыкълары болажакъ бугюн дарсыбызда. Ва гелеген дарсда гьажны къылагъан кюйлери болажакъ. Иншааллагь, эсиме геле, Аллагь бизге оьмюр де берсе, савлукъ да берсе, ондан сонг гелеген дарсыбыз болажакъ лап татли дарс. О дарсда не затны гьакъында болажакъ? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюне зияратгъа бармакъгъа болагъан даражалар, сыйлылыкълар, саваплар, иншааллагь, муъминлеге ондан тюшеген талайлыкълар. Аллагь бизге насип берсин, гюч-къуват берсин, я Раббал аламин. Аявлу къардашларым, гьажны Аллагьу Таала муъминлеге борч этген. Гьар бир гючю чатгъан адамгъа гьаж къылмагъа оьмюрюнде бир керен борчдур. Кёп керен барса яхшыдыр. Гьар йыл гьаж къылмагъа бара болгъан Аллагьу Тааланы пайхаммарлары да ва шону йимик уллу алимлер де гьажгъа бек белсене болгъан. Неге тюгюл эсе, гьаж ибадатланы арасында айрыча сыйлысы. Гьажны ичинде Аллагьу Таала жалла жалалугьу эки тюрлю ибадатны жыйгъан. Эки тюрлю ибадат къайсыдыр? Масала учун, намазлар къылабыз. Намазланы биз не зат булан къылабыз? Чархыбыз булан къылабыз. Экинчи ибадат — закат. Закатны не зат булан къылып этебиз бу ибадатны? Малыбыз булан этеген ибадат тюгюлмю? Аллагь жалла жалалугьу гьажны ичинде къаркъара булан этеген ва харжы малы булан къылып этеген ибадатланы экисин де бирче жыйды гьажда деп айта. О саялы, къардашларым, гьаж къылгъан адам къаркъарасы булан да ибадат эте, малын да Аллагь учун харжламакъ булан да ибадат эте. Малы да ибадат, харжы ибадаты, гьаж къылмакълыгъы да ибадат. Экиси де бирче къошулгъан. Аллагь жалла жалалугьу Къуран аятында айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Инсанланы елкесине салынгъандыр Аллагь учун гьаж къылмакъ. Гьар бир гючю чатгъан адам. Гючю чатмакъ нечик бола, къардашлар? Гючю чатмакъ бола уьч зат булан, эки зат булан бола гючю чатмакъ. Гючю чатмакъ бола эки зат булан. Бириси малы булан ва чархы булан. Гючюнг чата, акъчанг, харжынг етишди. Гьа, сени гючюнг чатды, мал якъдан гючюнг етишди гьаж къылмагъа. Амма къаркъарангдан барып болмай, мисал учун, адам тёшек агьлю. Харжы бар, акъчасы бар, амма къаркъарасы булан савлугъу ёкъ гьаж къылмагъа. Ва о авруву да олай аврув, оьзюнден сав болмагъа умут да ёкъ. Ва оьзюню булан оьзю гьаж къылып да болмайгъан. Шолай авруву бар адамгъа не дей шариат? Сени харжынг булан, акъчанг булан гьаж къылмагъа онгайлыкъ болгъандан сонг, къаркъаранг булан барып болмаймысан, сен бир адамны вакил этип йиберме герексен дей. Амма гьаж бойнунгдан таймай. Гьа, мен кюйсюзмен, акъчам бар, кюйсюзмен, барып болмайман, магъа гьаж борч тюгюл деген масъала оьтмей. Гьажынг бар буса, амма къаркъаранг булан барып болмайсан, сав болмагъа умут ёкъ аврув булан, оьзюню булан гьаж къылып болмайгъан аврув булан авруйсан, ма шо заманда шариат айта, сен оьзюнгню орнунга бир керен гьаж къылып гелген, шо гьаждан къутулгъан бир бусурман адамны вакил эт деп айта. Оьзюнг саялы шо ислам динни бешинчи рукнусун къылып гелмеге. Шону йимик, къардашларым, масъала учун, адамлар, оьзлеге гьаж борч болуп къалгъан адамлар бола. Нечик? Гьажгъа ёл ачылды 90-нчы йыл, 91-нчи йыллар гьажлагъа ёллар ачылды. Альгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътав болсун. Ондан алдын ерли бизин уллу аталарыбыз гечени ортасына туруп йылай болгъан. Яшлары сорай болгъан: «Неге йылайсан? Не болгъан?» – деп. «Валлагь, гьажгъа сагъынгъанман, гьаж къылар эдим», – деп айтып, гьажгъа сагъынып гечелер тургъанда тагьажжудлагъа йылай болгъан уллу аталарыбыз. Шо саялы болмай эди, гьажгъа барма сюйсе де ёллар ачылмагъан эди. Гьали гёрдюгюзмю? 90-нчы йыллардан берли Аллагь бизге ёл ачсын, ёллар ачды. Аллагьу Таала ачылгъан кюйде къойсун. Бир заманда да бегилмесин, я Аллагь. Дуалар этме тарыкъбыз. Я Аллагь, ёллар ачылгъан кюйде къалсын. Коронавирус деген балагь гелгенде, инсанлагъа аврув гелгенде, 2 йыл халкъ гьажгъа бармай къалып къалды. Ким ойлаша эди, гьажгъа бармай, ёллар янгыдан бегилип къалар деп? 2 йыл гьаж къылып болмады халкъ. Шо саялгъа къачан да, не вакътиде, не зат булан да бегилип къалма бола. Шо саялгъа гючю чатгъан адам, онгайлыгъы бар адам артгъа тебермей, гьажны къылмакъны гьайын этме тарыкъ. Мазгьабланы бирлеринде гючюнг чатгъан йыл гьажгъа бармагъа борч, артгъа теберме ихтиярынг ёкъ деп айтгъан. Бизин Шафии мазгьабда артгъа теберме ихтияр берген. Бу йыл гючюнг бар буса да, гелеген йыл барып къалмагъа да ихтияр бере Шафии мазгьаб. Бир мазгьабланы, дёрт мазгьабдан бириси бар. Гьаж къылмагъа гючю чатгъан адамгъа артгъа теберме ихтияры ёкъ. Шо йыл бармаса, Аллагьгъа асси болагъан ва гюнагьгъа тюшеген адам бола шо, эгер де шо йыл гючю чатгъанда гьажгъа бармаса. Нечеси бар бай адамлар, онгайлыгъы да бар, акъчасы да бар, харжы да бар, бар да заты да бар, амма гьажлардан хантав. Гьажгъа барайым деп ойлашмай. Шо адам Аллагь янында уллу ассиликге тюшген, уллу гюнагьгъа тюшген адам болажакъ. Эгер де гьаж да къылмай, шолай оьлюп гетсе, оьзюнден сонг варислери эс тавуп, оьзюнден гьаж къылдырмай къойса. О саялы, къардашларым, гьаж гиччи-миччи масъала тюгюл. Намаз нечик борч, ораза нечик борч, закат нечик борч, оьмюрюнде бир керен гьаж да шолай борчдур. Гючю чатгъандокъ къылмагъа борч болуп елкесине тюшеген, амма бу йыл бармай, гелеген йыл бармагъа да артгъа тебермеге ихтияр да берген. Гьа. Гьали энни инсан 90-нчы йыллардан бугюн болгъунчагъа гьажланы багьасы бир эди 27 минг манат, автобус булан барагъанда 27 минг манатгъа автобусгъа тёлей эдинг акъча, олтуруп гьажгъа барып геле эдинг. 32 минг манат болду, 57 болду, 60, 70, 80, 90, 100, шолай гётериле турду йылдан йылгъа. Гьажгъа ёллар ачылгъандан башлап бу йылгъа ерли, шо йылланы ичинде бир йыл сама да, къарагъыз, 27 минг манат, 30 минг манат бар вакътилерден башлап, бу йыл болгъунчагъа, оьмюрюнгню ичинде бир йыл сама да гьажгъа бармагъа чакъы харжынг да болуп, бармай къалгъан бусанг, артгъа теберип, сен билме герексен, гьаж сагъа борч болуп тюшген, гьаж сагъа борч болгъан, шону сен артгъа теберип турасан, амма къылмай къойсанг, Аллагь янында уллу азап, такъсир, гюнагьгъа тюшген адам боласан. Оьлген заманда инсан, эки тайпа бар бусурманлардан, капирлер йимик тилейген Аллагьдан дюньягъа къайтма ихтияр бер деп. Капирлер тилежек деп айта Аллагь Къуранда, дюньягъа къайтмакъны сюежек дей капирлер. Дюньягъа къайтып, янгыдан ислам динге де гелип, бусурманлар да болуп, Аллагьгъа мутиъ болмакъны тилей дей Аллагьдан. Аллагь, бизге имканлыкъ бер дюньягъа къайтып бусурман болмагъа деп. Бусурманлардан эки тайпа болажакъ. Оьлгенден сонг дюньягъа капирлер йимик къайтмакъны тилейген. Олар кимлердир деген заманда, فأصدق وأكن من الصالحين». Олар айтажакъ: «Аллагьым, сен мени дюньягъа къайтар, мен закатларымны да чыгъарайым, чыкъмай къалгъан». Къара, закат чыгъармагъан гиши капирлер йимик дюньягъа къайтмакъны тилей. Не саялы? Закатын чыгъармай къойгъан саялы. «وأكن من الصالحين», гьажны да къылып, мен салигьлерден болайым. Гьаж къылмагъан адам да тилежек дей Аллагьдан: «Аллагьым, мени дюньягъа къайтар гьали», — деп. Шо саялы, къардашларым, дюньягъа къайтар деп тилеген учун бирев де къайтып гелмеген чи. Олай къайтмакъ ёкъ, амма шолай эсгик гьалгъа тюшежек. Закатын чыгъармагъанлар да эсгик гьалгъа тюшежек Аллагь янында, гьаж къылып бола туруп, бир йыл сама да гьаж къылгъан ёллар ачылгъандан берли бу йыл болгъунчагъа гьажгъа барып бола туруп, бармай оьлюп гетген адамлар Аллагь янында уллу такъсирге, уллу гюнагьгъа тюшежек. Аллагь сакъласын. Гьали энни, къардашларым, гьаж къылмакъ инсанны уллу насипликге, уллу талайлыкъгъа чыгъарагъан ибадатланы инг де сыйлыларындан бирисидир. Озокъда, намазгъа ибадатланы бириси де етишмей. Намазсыз бириси де къабул да болмай. Не закат, не ораза, не гьаж къабул болмас, намаз болмаса. Намазы кюрчюсюдюр, ислам динни кюрчюсю йимик, багъанасыдыр. Оьзюню уьстюнде бары да дин гётерилген, яхшы амаллар да токътагъан. Намаз болмаса, башгъа амаллар да къабул болмас. Намазы камил болгъандан сонг тюгюл эсе къабул этмес. Намазы нукъсан болса, бары да гери урула деп айтгъан. Амма, къардашларым, шу намаздан сонг ибадатланы сыйлыларындан бирисидир гьаж. Оьзюню кёп сыйлылыкълары бар. Гьар бир сыйлылыгъын айрыча эсгережекбиз. Шогъар гьакъдан гелген гьадисин эсгережекбиз. Тынглагъыз. Гьаж къылмакъ, деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, гелген гьадисинде эсгериле, гьаж къылмакъ инсанны алда яшавунда этилинген чакъы бары да гюнагьларын гечип, тазалап, тап-таза этедир. Сен гьажгъа бардынг, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 йыл битгенде бардынг гьажгъа. Къайсы йыл сюйсенг бар. Шо йыл болгъунчагъа яшавунгда этилинген бары да гюнагьларынг гечилип, тап-таза болуп къайтасандыр, гьажынг къабул болса. Альгьамдулиллагь. Гьаж къылгъан адам, гьажы да къабул болгъан адам, алда этген оьмюрюню ичинде, оьмюр, савлай оьмюрюню ичинде нечакъы йылларда нечакъы гюнагь болгъан буса, бары да гюнагьлары чайылып къайтадыр. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Амр ибн ал-Ас радияллагьу ангьу айта: فلما جعل الله الإسلام في قلبي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت. Амр ибн ал-Ас деп айтагъан асгьаба, сыйлы асгьаба айта: «Мени юрегиме Аллагьу Таала ислам динни къабул этмекни салгъан заманда мен гелдим, – дей, – Пайхаммарны къырыйына, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мен айтдым, – дей, – ابسط يمينك فأبايعك، فبسط يمينه». О заманда онг къолунг узат деп айтды, дей. Онг къолун Пайхаммар узатгъанда, мен къолумну жыйып сакъладым, дей, узатмай. Вагь, не болду? Узат къолунгну деп айтды, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мен узатмалы болдум, дей, янгыдан къолумну жыйдым, дей. Пайхаммар айта Амр ибн ал-Асгъа: «ما لك يا عمرو؟ Не болгъан сагъа, я Амр? Ислам динни къабул этемен деп де айтасан, къолунгну узатма да сюесен, узат деп де айтасан, узатмагъан заман гелгенде къолунгну артгъа багъып тартасан. Не болгъан, я Амр?» – деп айта. Гьали тынглагъыз. Бу айта: «قلت, мен айтдым, – дей, – أردت أن أشترط. Мен шу ислам динни къабул этмеклигиме бир шарт салмагъа сюемен, я Расулаллагь. Шартым бар», – деп айта. «قال: تشترط بماذا؟ Не затны салма сюесен шартгъа?» – деп сорады, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. «قال: أن يغفر لي. Мени шартым, – деп айтгъан, – мен ислам динни къабул этемен, эгер де мени ислам динине гиргинчеге алда оьмюрюмде этилинген чакъы гюнагьларым гечилежек буса, ислам динни къабул этемен деп айтдым, – дей, – мен. Бусурман болгъунча этген гюнагьларым гечиле буса, къабул этемен». О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа къарап айтды, дей: «أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله، وأن الهجرة تهدم ما كان قبلها، وأن الحج يهدم ما كان قبله». رواه مسلم. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар айта: «Я сен билмеймисен дагъы, я Амр? Бирев ислам динни къабул этсе, ислам динни къабул этгинчеге болгъан бары да гюнагьлары чайылып тап-таза боладыр. Бирев Маккадан Мадинагъа шолай Аллагь учун, Пайхаммар учун гьижра этсе, гьижрадан алдын ерли этилинген бары да гюнагьлары гечилип, тап-таза боладыр. Ва дагъы да Расулуллагь къоша тура, къарагъыз. Ва бирев гьаж къылса, гьаж къылса, гьаж къылгъынчагъа алда этилинген чакъы бары да гюнагьлары гечилип, тап-таза боладыр деп айтды дей. Гьажын да къошду дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы, къардашларым, гьаж къылгъан адам оьмюрюнде этилинген чакъы бары да гюнагьлары гечилип, тап-таза болуп, къайта анадан тувгъандай болуп, шо къылгъан гьажы да къабул да болуп, шо къабул гьаж булан къайтса уьюне, иншааллагь. Къардашларым, гьаж къылагъан адамланы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къазаватчы агьлулар деп, къазават агьлуланы арасына къошгъан. Къазаватчы агьлулар деп айтып, олагъа ат такъгъан къазаватчылар деп. Къарагъыз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин гелтире Абу Гьурайра радияллагьу ангьу, ан Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, къала: «Жигьадул кабири вал даифи вал маръа ал гьажжу вал умра». Ахражагьу н-Насаи. Расулуллагь айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам, къартланы да, заиф адамланы да, къатынгишилени де къазаватыдыр гьаж, умра къылмакъ деп айтгъан. Къазаватгъа барып болмайгъан адамлар гьажгъа барса, шолар да къазават агьлулардыр деп айтып, буланы къазават агьлулагъа къошуп санагъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да башгъа гьадисинден гелген Усман ибну Сулеймандан, ан жаддигьи, ан абигьи къалат: «Жаа ражулун ила ннабийи саллаллагьу алайгьи ва саллам факъала: инни уридул жигьада фи сабилиллагь. Факъала: гьужжал байта». Ахражагьу Саид ибну Мансур. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бир гиши гелип айтды дей: «Мен къазаватгъа барма сюемен». «Сюемисен, барып гьаж къыл», — деп айтды дей. Гёрдюгюзмю? Гьаж къылмакъны да къазаватгъа бармакъгъа Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам тенглешдирип, онда шогъар урушдуруп сёйлеген саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да, къардашларым, гьаж къылагъан адамлар, олагъа ат къоюлгъан Аллагьны жамааты деп айтып. Вафдун деп айтагъан зат орусча делегация. Олай чы бир ерден бир ерге баргъан халкъ, жамаат, делегация. Шо Аллагьны жамааты деп ат къоюлгъан гьаж къылагъан адамлагъа. Абу Гьурайратдан гелген гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Вафдуллагьи саласатун: ал-гъази вал-гьажжу вал-муътамир». Ахражагьу н-Насаи. Аллагьу Тааланы жамаатындан гьисапланадыр уьч тайпа халкъ деп айтгъан. Аллагьны жамаатындандыр, ай, Аллагь учун ёлгъа чыкъгъан адамлар, къазават агьлулар да, ва гьаж къылагъанлар да, ва умра къылагъанлар да. Булар Аллагьны жамаатыдыр деп айтгъан. Ибну Умардан гелген гьадисинде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ал-гьужжажу вал-уммару вафдуллагь. Ин саалу уъту, ва ин даав ужибу, ва ин анфакъу ухлифа алайгьим. Валлази нафсу Абил Къасими биядигьи, ма агьалла мугьаллин ва ла каббара мукаббирун ала шарафин минал ашраф илла агьалла ма байна ядайгьи ва каббара битакбиригьи гьатта янкъатиъа маблагъат тураб». Ахражагьу ат-Таммаму ар-Рази ва ахражагьу Ибну Жавзи. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: гьаж къылагъанлар да, умра къылагъанлар да Аллагьны жамаатыдыр, Аллагьны вафдусудур. Ин саалу уъту. Олар олай тайпа халкъдыр. Эгер де олар бир затны тилесе, Аллагь оланы тилегенин бермей къоймай. Дуалар этсе, дуаларына жавап бериле. Бир Аллагь учун шо ёлда, гьажны ёлуна, умраны ёлуна харж этсе, Аллагь харжларын оьзлеге къайтара. Пайхаммарыбыз ант эте туруп айта: «Мен ант этемен, мени жаным оьзюню ихтиярында болгъан Аллагьу Таала булан ант этемен, гьеч лаббайканы охуй туруп бирев де тербенмес, — дей, — гьаж къыла туруп, умра къыла туруп. Ва такбир сала туруп да юрюмес, — дей, — бир тёбелерде, тавларда, энишлерде, шону алдындагъы чакъы бары да топуракъ, топуракъны лап да топуракъ битер чакъы ерине ерли, шо топуракъ да шону талбияты булан лаббайка дегенде топуракъ да лаббайка дей, Аллагьу акбар кабира, валгьамдулиллагьи касиран деп такбирлер охуйгъанда, шо топуракъ ахырына ерли топуракъ да такбир этедир, — дей, — шону такбири булан. Лаббайка охуй, — дей, — шону лаббайкасы булан». Лап топуракъ, лап битеген ерине ерли, бары да топуракъ. Шо оьзю юрюп барагъан уьстюнден. Гёрдюгюз? О топуракъ лаббайк охугъан заманда, топуракъ такбир охугъан заманда, о топуракъ шагьатлыкъгъа гелмежекми къыямат гюн? Иншааллагь. Лаббайка да охуй туруп, гьаж къыла туруп, мени уьстюмден юрюдю, мен шагьатман деп айтажакъ. Иншааллагь. Дагъы да, къардашларым, гьаж къылагъан адамлар оьзлени дуаларына жавап берилеген адамлар деп айтып, дагъы да шуну токъташдырагъан гьадиси бар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси гелген Ибну Аббасдан, радияллагьу ангьума. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس دعوات لا ترد: دعوة الحاج حتى يصدر، ودعوة الغازي حتى يرجع، ودعوة المظلوم حتى ينصر، ودعوة المريض حتى يبرأ، ودعوة الأخ لأخيه بالغيب. أسرع هؤلاء إجابة دعوة الأخ لأخيه بالغيب. Беш дуа бар дей. Оьзлени Аллагь, беш гишини дуасы бар дей. Шо беш де гишини дуасын Аллагь къабул этмей гери урмас дей. Биринчиси, гьаж къылгъан адамланы гьаж къыла турагъанда этген дуалары уьюне къайтгъынча. Къазават агьлуланы дуасы да къазаватдан уьюне къайтгъынча. Зулму этилинген халкъны дуасы оьзлеге Аллагьдан кёмек гелгинчеге. О саялы Гъазза агьлулар гече-гюн гётерип: «Аллагьым, сени аскеринг къайда? Сени аскеринг бар чы, Аллагь йибереген, Аллагьы, аскерингни йибер жугьутлагъа», — деп гече-гюн тилей. Шоланы дуалары жавап бериле. Амма дуагъа жавап бериле деген заманда адамлар сюе дуа этгендокъ гьазирине жавап гелгенни. Олай болмай. Аллагьу Тааланы гьар бир дуагъа жавап бермей къоймайгъаны шексиз кюйде. Дуалагъа о Гъаззаны агьлуларыны да, бары да дюньядагъы бусурманланы дуаларына жаваплар болажакъ, иншааллагь. Амма оьзюгер заман герек. Биз алгъасайбыз. Биз тез болгъанны сюебиз. Гьазир болгъанны сюебиз. Биз алгъасайбыз. Амма биз билме герекбиз, шо дуалагъа жавап гележек. Шу зулмучуланы ахыры Аллагь хайырлы этмежек. Ону биз барыбыз да билебиз. Амма биз алгъасайбыз, Аллагьу Таала дуаны жавабын оьзю тийишли, маслагьатлы болгъан заманда оьзю жавап бережек. Огъар биз сабурлукъ этип, ялбарып, тилей туруп, къаравуллап турма тарыкъбыз. ودعوة المريض حتى يبرأ. Аллагьу Таала жавап береди дей авруйгъанланы дуасына сав болгъунчагъа. О саялы сен бир аврувну уьстюне гирип баргъан заманда огъар да дуа эт дей. Магъа бир дуа эт гьали деп тилеме де тиле дей. О дуа этген заманда Пайхаммар айта тура, авруйгъан гишини дуасына Аллагь жавап бере сав болгъунчагъа. О сагъа: «Я Аллагьым, шуну гюнагьларындан да геч, ону гьар бир гьажатын да битдир, яхшы муратларына етишдир, женнет эт къайтагъан ерин», — деп авруйгъан адам сагъа тилеп къойса, дуасына Расулуллагь жавап бере деп айта тура. Уллу талайлыкъ. О саялы дуа, авруйгъан гишини къырыйына баргъан заманда таза болажакъсан, иншааллагь, яхшы болажакъсан, сав бола турасан, воре-воре деп айтып, огъар да бир умут салыгъыз, сав болмакълыкъгъа, яхшылыкъгъа къайта турасан, бары да яхшы болажакъ, бу аврумакъ булан гюнагьларынгдан тап-таза болуп чыгъажакъсан деп, огъар да арив калима сёйлемеге сюннет ва ондан дуа тилемеге де сюннет. Ва дагъы да бешинчи дуа дей, бир бусурман къардашы бириси бусурман къардашына огъар айтма да айтмай, о да билмейген кюйде огъар бир гьакъ юрекден дуа эте. Барыгъыз да дуа мурат. Мен билмейгенде магъа бир дуа этерсиз. Бизге де. Гьа, иншааллагь. О саялы къарагъыз, Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир бусурман къардашы бириси бусурман къардашыгъа айтмайлы, билдирмейли, она мен сагъа дуа этип тураман деп айтмайлы, шогъар яшыртгъын кюйде бир къардашы башгъа къардашына дуа этмакъда, шу дуагъа да Аллагь жавап бермей къоймайлы. Шу беш де дуаланы бириси бардыр айрыча. Жавабы чалт гелген. Къайсыдыр? Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, дин къардашы дин къардашына яшыртгъын этген дуа шу беш де тайпадан лап да тез жавап берилегени дей. Машаллагь. О саялы бир-бирибизге дуалар этейик. Сонг да, къардашларым, Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьаж къылагъанлагъа, умра къылма барагъанлагъа Пайхаммар оьзю де, саллаллагьу алайгьи ва саллам, магъа дуа этерсен деп, олагъа дуа тапшура болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Умар асгьаба чыгъып барагъан заманда умра къылмагъа, Расулуллагьны къырыйына гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, умра къылажакъ эдим, изну бармыса магъа?» — деп айтгъан. «Валлагь, изну да бар сагъа. Барып къылма да къыл. Ва ла тансана мин дуаика, воре, бизин де унутмассан дуаларынгда», — деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къара, Расулуллагь, Гьабибуллагь Умар асгьабагъа айта: «Мени де дуаларынга къошмагъа унутмассан», — деп айта. Неге? Айтып тура чы Расулуллагь, дуа, гьаж къылагъанланы, умра къылагъанланы дуаларына Аллагь жавап бере деп. О саялыгъа гьажгъа барагъан адамлагъа, умрагъа барагъан адамлагъа сюннет бола дуа аманат этмеге. Воре, магъа дуа этерсен, дуа этегенлеге арасына мени де къошарсан, магъа дюнья, ахыратны яхшылыкъларын тилерсен деп, дуа аманат этмеге сюннет бола. О къылагъан адамдан, дуа аманат этген адамлагъа да, атлары эсине тюшсе, атларын айтып, эсине тюшмесе, бары да тилеген, дуа эт деп тилеген адамлагъа: «Аллагь, не яхшылыкъ бар буса дюнья, ахыратда, бары да яхшылыкъланы бер», — деп тилежек, иншааллагь. Сонг да, къардашларым, Аллагь ёлунда садагъа этмек кёп сыйлы зат. Фи сабилиллагь, къазаватны ёлунда, Аллагь ёлунда садагъа этмек. Гьали, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гьаж къылагъан адамны гьажгъа харжлайгъан харжын, акъчасын Аллагь ёлунда этилинген харжны даражасына гётерип эсгерген, Аллагь ёлунда этген садагъа, о айрыча сыйлы садагъа, даражасы да айрыча сыйлы. Тынглагъыз. Бурайратдан гелген гьадис, радияллагьу ангьу, къал: къала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ан-нафакъату фил гьажжи кан-нафакъати фи сабилиллагь, ад-диргьаму би 700 диъфин». Ахражагьу Ибн Аби Шайба ва Агьмад фи муснадигьима. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьаж къылагъан вакътиде этилинген харжлар Аллагь ёлунда этилинген харжланы тенгине геледир, бир диргьам 700 керенге артадыр. Бир диргьам фи сабилиллагь, Аллагь ёлунда, къазават ёлунда, шолай сыйлы Аллагь ёлунда этген харжны даражасына гётериледи гьаж къылагъанда этилинген садагъа да. Дагъы да бир башгъа гьадисинде булай гелген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси геле Айшатдан, радияллагьу ангьа, къалат: къала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Иза харажал гьажжу мин байтигьи кана фи гьирзиллагь, фа ин мата къабла ан якъдия нусукагьу вакъаа ажругьу алаллагь, ва ин бакъия гьатта къада нусукагьу гъуфира лагьу ма такъаддама мин занбигьи ва ма тааххар, ва инфакъуд диргьамил вагьиди фи заликал важгьи ягъдилу 40 алфа алфин фима сивагь». Бир адам уьюнден чыкъгъан заманда гьаж къыламан деп айтып, Аллагьны сакълавуну тюбюнде болажакъ, дей. Эгер де гьажны ишлери битгинчеге оьлюп къалса, ону ажрусу бермакълыкъ Аллагьу Таалагъа тийишлидир, дей. Тамам кюйде ажруларын бермакъ. Эгер де гьажны ишлери битгинчеге сав къалса, оьзюню алда этген чакъы гюнагьлары да гечилежек, сонг этилежек гюнагьларындан да гечилежек. Ва сонг этилежек гюнагьлардан нечик гечиле? Маънасы, сонг этилежек гюнагьлардан гечилежек деген заманда алимлени бирлери айтгъан, сонг гележекде гьажны баракатындан уллу гюнагьлардан сакъланажакъ. Гьажны баракатындан уллу гюнагьлагъа гетип, Аллагьу Тааланы ачувланмакълыгъы гелеген гюнагьлардан сакъланажакъ гьажны баракатындан. Шо маънасы деп айта. Сонг да бир диргьам акъчаны харжламакъ гьажны ёлунда 40 миллион акъчаны харжламакъ йимик бола, дей, башгъа ерлеге харжлагъан акъча. 40 миллионгъа тенглик эте, дей, гьажны ёлунда харжлагъан бир диргьам акъча. 40 миллион диргьамгъа тенглик эте, дей, башгъа ерлеге харжлагъан акъчаларынг. Сонг да, къардашларым, Абу Муса аль-Ашъари радияллагьу ангьу айта: «Къала: аль-гьажжу яшфаъу фи 400 мин агьли байтигьи». Ахражагьу Абдурраззакъ. Гьаж къылгъан адам оьзюню ожакъ агьлуларындан 400 адамгъа тангала къыямат гюн шафагьат этежек деп айта. Гьаж къылгъан адам 400 адамгъа, тухумундан, тайпасындан, шолагъа шафагьат этмеге ихтияр болажакъ, изну болажакъ Аллагьдан деп айта. Имам Мунзири гелтирген риваятында булай айтыла: «Ман жаа гьажжан юриду важгьаллагьи гъуфира лагьу ва шуффиъа фи ман даа лагьу». Ким адам гьажгъа чыкъса, гьаж къыла туруп чыкъса, Аллагьны разилигин талап эте туруп, шо гьаж къылгъан адамны гюнагьлары да гечилежек. Ва шо гьаж къылгъан адам ким учун дуа этген эди буса, шолагъа шафаат этмеге де оьзюгер изну берилежек дей. Гьаж къылагъан адам кимлеге дуа этген эди буса, гьаж къылагъан заманда, шо адамлар учун шафаат этмеге де ихтиярлар берилежек дей. فيمن دعا له, ким учун оьзю дуа этген буса, яда ким оьзю учун дуа этген буса, эки маънада англама бола, экиси де болсун, я Аллагь. Амин. Гьаж къылагъан адам кимге дуа этген буса, не де гьаж къылагъан адамгъа уьйден туруп, я Аллагь, эсен-аман барсын, эсен-аман гьажлары къабул болуп къайтсын деп, оьзюгер ким дуа этген буса деген маъна болма да бола. Эки маънада англама бола, экиси де болсун, я Аллагь. Сонг Жабир асгьабадан гелген гьадисинде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны бу марфуъ гелген гьадиси, Жабир асгьаба марфуъан эсгере: «ما من محرم يضحي لله يومه يلبي حتى تغيب الشمس إلا غابت بذنوبه فعاد كما ولدته أمه». أخرجه ابن ماجه. Бир гьаж къылагъан адам, деп айта, оьзюню сав гюнюн лаббайка охуй туруп ахшам этсе, шо ахшамы шону болмас дей, оьзюню гюнагьлары гечилип, тап-таза болуп, анасындан тувгъан гюндай таза болмай туруп, ахшамы шогъар болмас дей. Эртенден ахшам, арапа гюн, эртен чыкъдынг лаббайка охуй туруп, ахшам болду лаббайка охуй туруп. Гьа, шо сени лаббайка охуй туруп гетген гюнюнг ахшамы болмас дей, гюнагьларынг бары да анадан тувгъан гюню гечилип, тап-таза болмай туруп. Дагъы да имам Аль-Багъави гелтирген «Шаргьу Суннат» деген китабында гьадисни Жабир асгьабадан, радияллагьу ангьу: «إذا كان يوم عرفة فإن الله ينزل إلى السماء الدنيا فيقول: انظروا إلى عبادي أتوني شعثا غبرا، اشهدوا أني غفرت لهم ذنوبهم. فتقول الملائكة: يا رب، فلان يرهق، يعني يأتي المحارم. قال: يقول الله عز وجل: قد غفرت لهم». Арафа гюн болгъан заманда Аллагьу Таала ер юзюндеги агьлулагъа, Арафадагъы токътагъан чакъы халкъгъа, барысына да Аллагь азза ва жалла рагьмусу булан къарай дей. Аллагьу Таала айта дей: «Къарагъыз гьали мени къулларыма. Мени разилигими талап эте туруп гелген, къавшалып, талып, башлары чангъа да батып, тюклери де чачылып, чачалбаш болуп, гьей мени малайиклерим, сиз шагьат болугъуз, мен шоланы гюнагьларындан гечдим», — деп билдире дей Аллагь Арафа гюн. О заманда малайиклер айтажакъ дей: «Гьей Есим Аллагь, о Арафада токътагъан халкъны арасында бир-бир тайпа адамлар бар. Оьзлер кёп уллу гюнагьлар да этген, гюнагьлар юрютген». О заманда Аллагьу Таала айландырып айтажакъ дей: «قد غفرت لهم, мен шолардан да гечдим», — деп айтып. О саялыгъа, къардашларым, Арафа гюн Арафа тавда токътамагъа гьалал малдан гьаж къылгъан адам Арафа гюн Арафада токътагъан заманда шо ойлашса, мени гюнагьларымдан Аллагь гечмегендир деп айтып ойлашса, шо уллу гюнагьланы бирисин янгыдан этген адам болуп токътай дей. Гюнагьларымдан Аллагь гечмеген менден деп ойлашса, уллу гюнагь этген адам болуп токътай дей. Неге тюгюл, шолай ойлашмагъа да ярамай дей. Иншааллагь, Арафада токътагъан чакъы халкъны барысы да гюнагьлары къайтылып, гечилип къайтажакъ, иншааллагь, къайтагъан заманда Арафадан чыгъып гелегенде. Сонг, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы да гьадисин гелтире Абу Гьурайра радияллагьу ангьу, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج. رواه البيهقي. Расулуллагь айта саллаллагьу алайгьи ва саллам, дуа эте туруп шулай айтгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю дуа эте туруп Аллагьдан тилеген. Я Аллагьым, деп айтгъан. Гьаж къылагъан адамлардан да геч, гьаж къылагъан адамлар кимни гюнагьлары гечилмекни тилесе, шолардан да геч, Аллагь. Гьажилерден де геч, гьажилер ким учун тилесе, шолардан да геч. О саялы гьаж къылагъан адам Пайхаммарны дуасына Аллагь жавап бермей къоямы? Къоймай. Шексиз кюйде къабул болгъан Расулуллагьны дуасы. Гьаж къылагъан адамны гюнагьлары да гечилежек. Гьаж къылагъан адамлар болгъан чакъы кёп дуалар этме герек. Оьзлеге, тухумуна, тайпасына, яшына, баласына, атасына, анасына, умметге кёп дуалар этме герек. Неге тюгюл эсе, оланы дуалары кимлеге этилинсе, шолардан да Аллагь гечегенге Расулуллагь дуа этген, дуасына да Аллагь жавап берген. Альгьамдулиллагь. Гьаж къылагъан адамлар кёп дуалар этме герек, дуалар да жавап берилежек, иншааллагь. Ибну Умар деп айта, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь, радияллагьу ангьу: «إذا لقيت الحاج فسلم عليه وصافحه ومره أن يستغفر لك حتى يدخل بيته». رواه أحمد. Ибну Умар айта болгъан: «Сен бир гьаждан къылып геле туруп, гьаж къылып геле туруп, бир гьажилени гёрюп къойсанг, уьюне етишип, уьюне гирип битгинчеге тез-тез шогъар тиле, сагъа дуа этсин», — деп айтып. «Шону къолун да ал, шогъар салам да бер, шогъар дуа эт деп де тиле, сени гюнагьларынгдан гечмекни тиле деп айтып, шогъар тиле, уьюне гирип къалгъынча, шону дуасына Аллагь жавап бережек», — деп айта болгъан Умар асгьабаны уланы Абдуллагь, радияллагьу ангьу. Лап арив ери, къардашларым, лап арив ери, лап юрекни шат этеген ери Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны имам Агьмад, имам Табарани токъташдыргъан гьадис, гелтирген гьадис, Жабир асгьабадан, радияллагьу ангьу, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: «الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». قيل: «وما بره؟» قال: «إطعام الطعام وطيب الكلام». وفي رواية: «إطعام الطعام وإفشاء السلام». Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Къабул болгъан, камил болгъан гьаж, ону башгъа оьзге тюрлю-тюрлю жазасы ёкъдур, женнетден къайры». Аллагь жалла жалалугьу къабул болгъан гьажны къаршысына ваъда берген, шогъар савабы болажакъ женнетге гирмек. Гьали бугюн инсанлар женнетге гирмек учун 5000, 6000 доллар жыйса, топласа, Аллагь учун гьаж къылса, гьажлары да къабул да болса, иншааллагь, Расулуллагь айтгъан кюйде, гьажны жазасы женнет. Гьали женнет къазанмакъ учун инсан Аллагь берген малны къызгъанармы дагъы? Шо талайлыкъгъа етишмеге насип болгъан заманда инсан харжын къызгъанармы дагъы, оьзюню артын, ахыратын талайлы этмек учун? Гьажны жазасы ёкъдур башгъа зат, женнетден къайры, деп айта Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заманда Расулуллагьгъа сорагъан, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Гьаж къылагъан адамгъа лап яхшы амаллар не затлардыр, не зат этип юрюме герек гьаж къылагъан адамлар?» — деген. «Гьажилени яхшы амаллары не амаллардыр?» — деген. Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «إطعام الطعام». Халкъгъа кёп аш ашатмакъ, садагъалар этмек, аш ашатмакъ, гьажгъа баргъан ёлдашларын чакъырып йиберип ашатмакъ, гюч чатгъангъа гёре. Бир зат сатып алып, уьлешип ашатмакъ, ашайтагъан ерге алып барып ашатмакъ, пакъырланы, мискинлени, чарасызланы алып ашатмакъ гьаж къылагъан адамлагъа лап яхшы амал шу амал, дей. «وطيب الكلام», халкъгъа да йымышакъ, арив, гьайбатлы сёйлемек. Башгъа гьадисде гелген: аш да ашатмакъ, халкъгъа, бусурманлагъа кёп салам яймакъ. О саялы гьаж къылагъан заманда: «Ассаламу алейкум». Та о якъдан юрюй бусурманлар, бу якъдан юрюй бусурманлар. Гьар бир халкъны къырыйына оьтюп барагъан заманда, жамаатланы къырыйына оьтюп барагъан заманда салам берип, салам берип, салам берип, саламны кёп берип юрюмек. Гьаж къылагъан адамгъа яхшы амалланы бириси шо деп айтды. Гёрдюгюзмю? Халкъны ашатмакъ, арив йымышакъ калам сёйлемек ва саламны да кёп яймакъ. О саялы, къардашларым, гьажгъа бармагъа къаст этме тарыкъ. Гьали тарихни китапларын охуйгъан заманда гьар бири алимлер, олай алим болгъан, булай алим болгъан, ончакъы илмусу болгъан, мунчакъы керен гьажгъа баргъан. Къарайсан, 40 керен гьаж къылгъан, 50 керен гьаж къылгъан. Я, машааллагь, эсинге геле, гьалиги заманда самолётлар бар, автобуслар бар. Инсан бираз талашса, къазанып да бола. О заман гьажгъа самолёт булан да барып болмай. Айлар булан, тюелер, яллав, гюнню тюбюнде, 50 градус иссиликни тюбюнде юрюп, 40 керен гьаж къылгъан деп яза. 50 керен, 60 керен гьаж къылгъан деп яза. Гьайын эте, о ибадат гиччи-миччи ибадат тюгюл. Уллу ибадат, уллу сыйлы ибадат. О саялы уллу алимлер, уллу валилер, уллу шайыхлар гьар заманда да, даим де шо гьажгъа бек агьамият да этген, бола-бола туруп гьажланы къутгъармагъан, кёп баргъан. Бирлери айтагъанлар бола: «Валлагь, гьажгъа бир керен барса таман тюгюлмю?» Валлагь, бир керен барса таман. Гьажгъа бир керен барса таман, дагъы бармайман деп токътайгъанлар бола. Шогъар гьажны къадирин, къадирин, сыйлылыгъын, даражасын билген адамлар, олар булай сёзлени сёйлемеген. Олар гьажны къадирин де билген, даражасын да билген, абурун да билген, сыйын да билген, гьажгъа даим юрюй тургъан. Бир заманда да гьаждан ялкъмагъан. Алимлени бириси болгъан, эсимден тайып тура аты, китапларда эсгериле. Мен, деп айта, 30 керен гьаж къылдым, дей. Бир гюн ойлашдым, дей, валлагь, уллу да болгъанман, къарт да болгъанман, 30 керен гелдим, алгьамдулиллагь, насип этди Аллагьу Таала, гьали эндиден сонг токътасам да ярар деп айтып ойлашдым, дей. Гьажда Арападан да токътап, гелип, Каъбаны къырыйында, Гьижри Исмаилни къырыйында олтуруп тура эдим, дей. Шолай юрегиме ой гелди, дей. Таман, 30 керен къылгъанман гьаж деп айтып. Баягъы бир къалгъыв йимик, юху йимик гьал гелди, дей. Шо вакъти магъа бир тавуш гелди, дей, Аллагь янындан. Атымны айтып, огъар айта: «Сен сени уьюнге къонакълай чакъырамысан сен сюйген адамланы тюгюл эсе? Мен де мунда гьажгъа мен сюйген къулланы тюгюл эсе чакъырмайман». О заманда уянгъанда эсиме гелди, дей, оьлюп къалгъынча да гьажны къоймасман деп. Оьлгюнчеге гьажны ёлундан таймасман, къоймасман деп ният этдим, дей. Шолай, къардашларым, иншааллагь, гьажгъа байлавлу болгъан башгъа тюрлю-тюрлю масъалаланы гелеген дарсда баян этербиз, чечербиз, Аллагь буюрса. Къарагъанлагъа да, олтургъанлагъа да, тынглагъанлагъа да, барысына да пайда болагъан кюйде. Гьажгъа барма сюйсе де, гьажны ишлерин англап къоягъан кюйде. Закатны нечик англадыкъ, шонда шо гьажны ишлерин англажакъ, иншааллагь. Не зат ярай, не зат ярамай, не этме тарыкъ, нечик этме тарыкъ. Бу йыл барагъанлагъа да болур дарс, гележекде барагъанлагъа да болур дарс, иншааллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.